Le nu le pa, u le nau, leitung mun tuam gomtuam a om i le ngaih teng i damkim ta khiam ci-in ah Zomi Innkuan USA kipawlna aitang in ah kam hong kum nuam masa ing. In ah kei ka hih leh Thomas Thang Than Duang ka hi a, tu laitak ZI USA board term 2025 to 27 ah Vice Chairman one ka hihna dungzui in ah, a board in ah muang takin hong apna panmun om a, tua tengah public relationship khat hi in ah mipi tawh kizop nadingah mawhpuak hong pia in, tua khit ciangin ah Political Affair Committee ci-in ah gam le nam thu tawh kisai in ah Zomite mailam dingte mawhpuak zong hong pia in ah, tua khit ciangin a thumna ah Peace and Reconciliation ci-in ah daihna le kilemkikna om theih nadingin ah, hih bangin ah committee thum hong lensak in ah, tua dungzui in ah Pasian hehpihna tawh public relationship panin ah a beisa nih vei live kha in ah ZI USA kilamzia, kivaipuak ziate hi ta leh, a nih veina ZI USA tup le ngimte ahi zongin ah, tua le Zogam dialkhai vaite gencianna kinei in ah, tua khit ciangin ah Political Affair Committee panin ah hih ZI USA media platform zangin ah India gam bek tham lo in ah Asia gam sungah lai-at siam le political science a dawng mah, a madawk mahmah hi. India kumpi a muan mahmah Professor Kham Khan Suan tawh khat vei live i kha a, tua ciangin a nungkal mahmah in zong Professor Pum Khan Pau tawh historian khat tawh Zomite tangthu bangci kan ding cih PAC panin i khah khit ciangin ah tuni i zak ding ahi Peace and Reconciliation tawh kisai in ah ZI USA in a muanna tak tawh committee ah kei le kei co-chair le tua ciangin ah ZI USA i secretary pi ahi Dr. Dim San Nuamte ka nih un ah co-chair ah hong koih in ah, tua dungzui in ah Chin State sungah om i kam kibat lohpih i sanggam unaute tawndan kalsuan nopdan a kibang teng in ah Peace Forum ci-in ah tua tengah zong Kawlkam tawh pau nading ahi i sanggamte tawh tua bangin ah kinei in ah, tua lamah zong a diakin ah Pu Daniel Vung Lian Mangte ahi zongin, tua ciang Pu Tual Khan Suante ahi zongin ah, tua khit ciangin ah a diakin ah Kawlgam ah zong peace lamah a na madawk khin ahi Sia Zam Than Liante cih bangin ah hong makai in ah, a diakin tua sung panin ah Sia Zam Than Lian pen hih ZI USA i Peace and Reconciliation ah consultant panmun hong la in ah, amah zong hih USA sangkah kawm pilsin kawm in ah tua bangin ah ma kipang in ah, hih ZI USA lam pan ei local, ei community lam pan hi leh hi thei bangin ah piakna makai le mipil micim zahtakte tawh hih bangin ah ki-it kilem theih nading le daihna om theih nadingin ah cih bangin ah panmun a kila toto in ah, tuni in ah a lamdang in ah ei Zosuan Zotate sungah ki-it kilemna om theih kik nadingin ah mi khempeuh in zong i theihsa phial ahi, kum 80 bang a val ta GZA Global Zomi Alliance ah President hong sem ahi, hong dampih lai, TBCY panin ah Senior Pastor ahi Reverend Dr. Simon Pau Khen En in ah eite ki-it kilem theih nadingin ah tuni in ah aman a ngap loh pipi in ah tek nung vuai nungah thu manpha tampi tak hong luikhia hi ta ciangin ah hih live pen a pat a kipan a tawp dong na etsak un la, a thu a ngai bek hi lo in ah amah i pa dinmun ah hong om ahih tak ciangin ah hong thugente i zuih theih, i zat theih pah dingin ah kei a kipan in ah khangnote in ah i kipawlnate le biakna kipawlna, leitung kipawlnate ah i zat theih nadingin ah tua kam hong vaikhak masa hi ning in ah, tampipi na share sak un la, hih bangin ah ZI USA in ah mailam ah kilem nading mah huih khite hong lang in ah, sim le zo sung ei zong ei sungah kamphen kul lo sung teng hi ta leh, kamphen a kulte tawh hi ta leh, mailam ah pen kitot kiselnate, extreme nate, one way a painate ei muh lo, ei deihna tawh kibang lote kigalmuhnate a ven nadingin ah tuni tua kipanin ah Reverend Dr. Simon Pau Khen En Sia En dong in ah thu manpha thugil i go i gam dingin ah hong gente tua kipanin ah a ngai hi ni in ah, amah hun hong pia ni hi ni in ah, limtakin ah na ngaihsak kawm un ah hong share sak un cih tua hong thum ning ei leh tua kipanin ah Dr. En no i thugenna ngaikhawm ni cih tua hong zasak nuam ing ei. Tu sawngteng ka pumpi a bukhuk ka vei le ka thazawm tawh bangmah sem ngam lo ka om laitakin ah, America om Zomi Innkuante in ah thu nong gensak ni a cih ciangin ah lawp mahmah in ka lungdamna tawh hong kipan ing. Ka awkhaw tun kei le zong hong telsiam unla, ka hih theih bangin ah hong hanciam ding ing cih a masa in ah hong gen nuam masa ing. Hih bang a hun pha hong pia Zomi Innkuan USA te tungah zong lungdamna lianpi hong ko nuam masa ing. 2011 kum Tedim Zomite tunga Pasian thu hong tun, Khup Topa hong tun kum 100 a cin sungin ah Tedim Zomite in ah kipawlna khat i bawl a, tua pen Global Zomi Alliance ci-in ah i kipsak hi. Tua sungin ah kei zong e upat cih bangin ah a upa pen ka hih manin president hong ci a, bang hang a tua sang ngam ka hiam cih leh kei tawh semkhawm dingin ah i minam sungah i muan Dr. Do Kham, Dr. Do Suan Mung, tuate tawh na semkhawm ding ka hih manin ah ka lungdamin na na sang ing. Ahi zongin ah ka lawmte gel uh Dr. Do Kham le Dr. Do Suan Mung in ah a sawt lo in ah leitung nuntakna hong beisanin Dr. Do Kham, tua khit ciang Dr. Do Suan Mung General Secretary ding ka koih a, amau hong om nawn loh ciangin ah lawmsam gualsam kisa in ah single handed lawmsam kisa mahmah hi. Saupi gen lo in ah amau khit ciangin ah Dr. Zam Bawi ci a, amah zong lah buaina tuamtuam neihna tawh i GZA, Global Zomi Alliance pen cihna hong thei lo in ah ki-om a, kei zong lah ka cidamna in hong pia lo banah Covid natna ngah sawnsawn ka hih manin ah saupi kisem thei lo in hih ci om mawk a, tu-in ah tua hong gen masa ing. Tua hun lai-in ah i Zomite sungah kisam na sak thu thum hong gen in hong cih ciangin ah thu thum ka gen om a, tua pen crisis thum, crisis nam thum, kitangsapna, lawhsapna nam thum gen ka hi. A masa pen a bang hiam cih leh identity crisis, i kilawhna, i min mahmah zong Chin, Zomi, tua teng kitukal in ah kibuai ngeingai hi hang. Ahi zong tu ciang ahih leh Zomi mah kikipsak in buai nawn loin, ahi hangin ah Zomi na in ah Chin i sanggam dangte muhdahna hi zenzen loin koici kalsuan khawm ding, Zomi na mah tawh koici banga i lawmte tawh ki-it diamdiamna sem khawm thei hiam cih i ngaihsutna ahih man tua thu gengen nawn lo ding hi hang. Kuaman zong hih Zomi vai genin nei nawn kei un. Zomi hi hang, Zomi mah hi hang. Tua ahih manin ah hih thu gengen nawn lo ding hi hang cih hong kham nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih in ah Zomi a kici lo i sanggam Chin dangte tawh hong kimelma, hong kikhensak a, Zomi hihna koi ah i pai thei lo, midangte tawh kimuhdahna hong neisak ahih manin ah tua thu gen nawn lo ding hi hang. A nihna tua hun lai-a ka gen crisis khat pen bang hiam cih leh, a masa identity crisis, a nihna leadership crisis, makai kua hiam, kua hi ding hiam ci-in ah hi zelzul in ah kituh bawl, kimial bawl, kikhen bawl in om a, tua ahih manin ah leadership crisis zong tu-in ahih leh kituhbawl nawn loin, biaklamte in zong ka hih theih bang kong hih ding uh a, ahi hangin ah ko nasep taktak pen leh leh biakna lam bek hi in ah prophetic role i kalsuan zia ding a gen bek hi in ah, makai taktak in ah, minam makai taktak in ah hong ding thei lo hi ung. A thumna ah strategy crisis, i kalsuan dan ding, koici bang na sem ding, koici bang a kalsuan ding cih tua zong crisis khat hi a, tua teng thum ka gen bulpi hi. Gen gen zel in ah tua bangma Zomite lakah gen hun ka neih simin tua teng ka gen zel a, ahi zongin ah tu tungin ah tuate gen nawn loin i ngaihsut ding thupi a ka muh thu thum mah kong gen nuam hi. A masa penpen ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh retrospective, a beisa hun a i omzia hong gen nuam ing. Kei tu-in ah kum 80 bang hi ing a, ka neu lai 1955 kum pawl in ah ka zak mun pen bang hiam cih leh Nainganzi lamah KSVP, Khamtung Suahtakna Vaihawm Pawlpi cih leh THVP, Thuhoih Vaihawm Pawlpi ci-in ah nih in ah a kikhen hi. Kigawm thei loin KSVP in ah Khamtung Suahtakna Vaihawm Pawlpi leh THVP, Thuhoih Vaihawm Pawlpi hi a, KSVP ahih leh a makai diakin ah i minam sunga i nu i pa masa hi Captain Mang Tung Nung. Damdam in ah hun hong pai to-in KSPP pan ah CNO, Khalkha lama om i sanggamte tawh hong kigawm khawmin a diakdiakin ah MP nidang a khangno, khangno ahi U Hrang Nawlte pawl tawh kigawmin CNO, Chin National Organization kici. Tua thu saupi gen ka tum kei hi. THVP cih Thuhoih Vaihawm Pawlpi ciangin ah Phasa Palate tawh hong kipawlin tua manin ah khen, Phasa Pala sungah hong lutin ah i gam sunga nainganzi party khat hong hi hi. Khat le khat kitelsiam ni, Zomi Tedim mi hang ci-in ah CNO le Phasa Pala kigawm khawm thei loin kigalbawlin, beh le phungin kigalbawlin, kitangbawlin, a tawpna ka theihna man le taya kisuai zen uh hi. Taya kisuai manin ah tua lai-a Sydney Cho Doctor Mawng Mawng Kham tuang pai-in thu hong kanin, a zong tuate gen detdut loin ah i kalsuan khawm theih lohna, CNO le Phasa Pala i party a kibat loh hangin a tawpna ah minam khat hi hang ki diamdiam ni sin kalsuan khawm thei loin i kikhen zelzul a. Tuni ciang dong mah zong thu khat la khat om, aw, amau nidang a CNO te hi, amau nidang a Phasa Pala te hi ci-in ah i mimal in kikhenin tuni ciang dong i om ta zen hi. Tua pen i supna, kithutuahna nei loin ah beh le phung vai-ah, nainganzi vai-ah CNO le Phasa Pala tu dong kikhen hi hang hi. Tua ahih manin khangnote aw, a diakdiakin ah tu laitaka muan le suan, tuipi gal khata om Zomite, i gam sunga om Zomite in i theih ding hih bang kikhenna i neih nawn loh nadingah kalsuan khawm ding hi hang ci hong gen nuam ing. Biakna lamah i et ciangin ah Pasian thu hong tun Zomite lakah 1899 kici a, tua 1899 pan ah 1950 ciang pen bang ci om hiam cih leh confrontation, kitalsikna. Kuate, Tapidawte le Lawkite, ABM kici a tua hun laite in ABM te le Lawkite kitalsik hi hang ei. Confrontation, confront, kitalsikna. 1950 pan ah 1970 ciang bang hong pai leuleu hiam cih leh, Khamtung gam ah denomination kici gaingan ah SDA, RC, a na tung masa RC te mah zong tua hun ciang ah hong khang loin Tuiphum pawlpite a tuamtuam in ah Methodist te, saklam pan ah hong pai Presbyterian te a tuamtuam in i om a, tua competition, kidemna, a masa confrontation, 1899 pan ah 1950 ciang. A nihna competition, kidemna hun, 1950 pan ah 1970 dong. 1970 pan ah 1983 pen khanlawh hun, revival. Ei teng makai pen i theih tek, i it, i makai Sia Kham Bawi, revival, pianthakna, khanlawhna hong makaipih hi a. Tua khit ciang ah 1984 pan ah 1999 ciang pen evangelism, Pasian lungdamna puakkhiatna, a diakdiak in ah Baptist te, tua lai-a ZBC a kici, tun Chin Baptist Convention, tuate in ah CCOC ci in ah khang lam ah, sak lam ah khanlawhna, evangelism hong sem a, tua pen 1984 pan ah 99, 1999 ciang hi. Tua 1999 pan ah 2025 tu hun dong pen bang hun hiam cih leh mission hun hong hi leuleu hi. Mission, koi lah mission puak ding, mission hun. Tua ahih manin ah tua ka gensa confrontation, competition, revival, evangelism and mission pen i kalsuan totona hi a. Ahi zongin ah i theih ding khat pen hih retrospective a beisa i etna hun ah kithutuak thei lo eng ei. Khanlawhna zong, mission hun ah zong, bang hun bang hun ah ei Tedim mite pen kilemna, kithuah, thutuah diamdiamna, Pasian thu bulphuh a kithutuah diamdiamna i nei lo hi hang cih a dahhuai, a lungzinhuai. Tua ahih manin ah a hun masa penpen retrospective ka ci a, a beisa hunte i etna ah kithutuahna om lo. Nainganzi ah zong, biakna ah zong, denomination ah zong, khanlawhna hun a tuamtuamte ah kikhen, kigawm thei lo in ah kikhen zelzel, no tua pawl, no tua pawl ci-in i neihsa, i dinmunte ah zong, i neihsa, i kampau, i mukpaute ah zong kikhen in ah kigawm thei lo hi hang cih. Tua ahih manin a masa penpen retrospective, a beisa i etna ah kigawmna, kithutuahna om thei lo Zomite hi hang cih i theih ding ah deih ing. A hun nihna leuleu retrospective hi nawn lo in ah perspective. Ei le ei, tunai a kam kizangte hoih ka sak khat om a, guhdawk liang in ah i ki-etphat ding. Ei le ei kihehpih lo in ah bang taktak hiam ci a i sungtawng a i ki-et ding ka deih khat om a, tua pen bang hiam cih leh perspective. Ei a bangci khong hi a, ei a koici dan hi a ci a i etna ah bang mu hiam cih leh kilemna mu lo in ah, kilem lohna, kithutuah lohna, khat le khat sungah zong no a tuam, ko a tuam, ko cih le no cih, ko le no om tawntung hi. Tua pen bang hanga om hiam ci-a ka ngaihsut ciangin ah, a masa penpen ah suspicion, kimuanmawhna, ahih kei leh Mangten prejudice, i tel ma, a man taktak i tel ma in ah prejudge, hihte tua ci ding hi, hihte tua ci ding hi ci-in ah prejudice kinei a. Tua ahih manin ah hih perspective, retrospective khit ciangin ah perspective ah ei le ei ki-etna ah kilemna bulphuh lo in ah kimuanmawhna, suspicion, ahih kei leh tuate, tua ci kha un teh cih tawh i theih ma, i tel ma in ah prejudge, prejudice nei hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, hih thu, hih ka thugen ngai khempeuh aw, i minam sungah kilemna le daihna a om theih nangin hih suspicion, kimuanmawhna, prejudice, ki-upmawhna khempeuh i paikhiat phot a, destructive, hong kilemsak thei lo, hong kithutuaksak thei lo thu khempeuh i paikhiat dingin ah deih masa ing. Destructive factors, suspicious, suspicion. Hihte tua ci ding hi, hihte nidang tua ci hi. A nidang peka dena hun masa retrospective a ka gen CNO, ahih kei leh Phasa Pala cih party te nangawn en kik in ah lang kilang bawlin kithutuak thei lo hi hang. Tua ahih manin ah ei Tedim mite sungah i kithutuah theih lohna hang khat pen beh le phung zong hi a, hihte tuate beh, amau tuate beh hi ei, amau tuate hi ei, ko tuate hi ei ci-in ah beh le phung mahmah zong nasia takin i zang a. Tapidaw thu Christian denomination om ciangin ah, amau Baptist te, amau piangthak te, amau Methodist te, amau Presbyterian te ci-in ah kilangbawlna, kilangbawlna na se semsem ahih manin ah kithutuahna om thei lo hi cih zong i phawk dingin ah deih ing. Tun nam nih hong gen khin, retrospective a beisa a i omziate etkikna. A nihna perspective, i hihna taktak, i hihna taktak i etkikna. Tua teng i et khit ciangin ah bang mu hiam cih leh Zomite sungah kilemna, ki-itna, khat le khat khut kilehna, kalsuan khop diam lo in ah, kei a a man pen hi, ko a a man pen hi, ko pawl hi ung, ko pawl, no pawl cih, ko le no lian uh ahih manin ah kilemna om thei lo hi cih zong i muh dingin ah, i theih dingin ah deih ing. A thumna ah prospective, i mailama ding, i kalsuan lai nading enkhol leng. A masa penpen ah bang kisam hi hiam cih leh, negative ahi lo lama midangte nawlkhinna, midangte pampaihna, tuate khempeuh i nusiat ding kisam hi. Hong kikhensak thei ding thu, negative ahi lo lama hong tawnpih ding, kalsuanpih ding thu, tua teng nusia in ah ahi lama i kalsuan theih ding kisam hi. Pasian thusinna lamah en lehang dinmun na nei tek uh hi. Kum zalom 20 sunga theology-te pa a kici Swiss minamte, Switzerland minamte Karl Barth in ah bang na ci hiam cih leh, Khazih thu lo ngal thu dang khempeuh hepkhiat ding hi nan ci in ah, a dangte na hemkhia hi. Ahi hangin ah Karl Rahner kici Germany mite, Roman Catholic theologian pa khat in ah, ei a lo peuh i hepkhiat leh kigawmna om thei lo ding hi. Tua ahih manin kigawm thei, kigawmna hanciam ding hi hang ci in ah, Karl Barth lungsim pen exclusivism kici a, kipuasiahna, kinawlkhinna hi. Karl Rahner, RC theologian pa pen inclusivism, kisungtupna, kikalsuanpih theihna. Tua ahih man tuni-in thungai ute naute tungah koi hi zaw ding hiam? Exclusivism maw, ahih kei leh vekpi-a kisunglutpih theihna, inclusivism. Ken ahi lo ming, ei a lo peuh a khial a i muh a, ei a lo peuh a pualam a i koihna, exclusivism, Karl Barth dinmun pen tuhunteh kisang thei nawn lo ve. I kim i pam a om i sanggamte, i kim i pam a om i lawmte sunglutpih theihna, inclusivism, Karl Rahner dinmun pen tuhun a dingin ah a hoih pen hi ding hi cih zong hong gen nuam ing. Hih prospective, mailam a ding gelna sungah confrontation, kitalsikna, nang le kei, no le ko cih lungsimte hemkhia in ah, confrontation hi loin negotiation, kileptuah theihna i kalsuanpih ding a deih ing. Confrontation in ah mimal, mihon, no ko, nang kei cih galin hong kimusak a, ahi zongin ah negotiation in ah i kibat lohna khempeuh zong koi deuh kikum dih ni, no koici ngaihsut na hi uh a, ko hici ngaihsut ung ei ci-in ah a liailiai a diamdiam in ah kikum khawmin kalsuan khop theih nading vai a hawm dingte hi hang. Tua ahih manin hih thum a tomin ah hong gen nuam ing. Retrospective, a beisa hun etna, perspective, ei mahmah ki-etna le prospective, mailam a ding etna. Kinawlkhin nawn kei ni. A man kituh in ah tangdin tum kei ni. I vekpi in khut kilenin kalsuan khawm dih ni ci. Tu-in ah hih mailam i kalsuan nading tawh kisai-in Lai Siangtho mun nih hong gen nuam kei. Kei bel bang ka gintak ta kei zongin ah Pasian nasem ka hih man Lai Siangtho mah zong kong bulphuh nuam a. A masa penpen in ah mailam i kalsuan nadingah prospective ah bang len i hiam cih leh Paunak a lian 29, a neu 18, 19. King James Version siangtak na gen a, "If there is no vision, the people perish." Mailam a ding muhkholhna a om kei leh mihingte kisia ding hi. Zomite aw, ka it, ka ngaih u le naute aw, mailam a ding bang i mukhol hiam? Mailam a i minamte i koici kalsuanpih sawm hiam? Tua pen biakna thu zong hi, leitung nuntak khuasakna zong hi. Tua ahih manin ah i ngaihsut dingin ah deih ing. Tua banah tun November, December hong tung leh Christmas, Joy to the World, leitung lungdam Topa hong pai. Tua takah a pha lona a pha belin bawl pha ding hong pai ding ci-in ah i Topa Jesu dawn ding hang a, tua sungah i lungsim ngaihsut dingah ka deih Lai Siangtho pen Luka a lian 2 a neu 14na. Topa Jesu hong suah nading Bethlehem khua, Topa Jesu hong suah nading thu vantung mite in, hia, Bethlehem mualpanga om tuucingte kiangah a gen khit ciangin ah vanmi hon tampi, vanmang tampi hong kikhawmin la sa uh a, tua lasak pen bang hiam cih leh, "Glory to God in the highest, and on earth peace and goodwill." Vansang belna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna daihna om ta hen, cih thupha hong pai uh ahi, vanmite in. Amau kam in ah shalom, daihna, shalom, kilemna. Vansang belna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah daihna om hen. Tuni-in ah peace and reconciliation, daihna le kilemna thubulpih in ka nei nuam a. Tua takah Topa Jesu hong suah simin ah i gen i zak, vansang belna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah daihna nopna om hen, shalom, daihna. Ahi hang kei ka lungsim tawngah question mark, thulotna khat om den hi e. A mu thong aw. Tua lai pekah vanmite in vansang belna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna om hen ci-a, daihna om hen ci-a thupha hong pai napi uh, bang a cih leh tu dong en ngah thei lo i tam ci-in. Bang a cih leh leitungah daihna om thei lo i tam. Tu sawng teng semsem uh, galpi thumna hong piang, leitung galpi thumna, Third World, Third World War hong piang ding hiam ci-in ah leitung buppi in a patauh a dipkuatpih. Israel-te le a Gaza, ahih kei leh Thailand-te le Cambodia, America le Iran, Kawlgam ah daihna tu ciang dom thei loin, zingsang tho in thuthak taden ngai leng, bangzah si, bangzah mang, a si a mang, kua si kua man nuam tuan kei vang aw, i mite hi ve, i u i naute hi ve. Kawlgam sisan naisan luanna en koici ta ding? Bang hang vantung mite in vansang belna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah daihna, nopna, shalom om hen ci-a thupha hong pia napi uh, bang hangah en ngah thei lo? Ken bel gen ing, lungdam bawl Christmas in zong bang hang daihna ngah lo hiam? Why not peace on earth? Vantung mite lasak lumlet kha hi ve leh, lumlet kha hi hang. Vansang belna Pasian minthang henla, Leitung a deih mite tungah shalom daihna om ta hen. A masa pen bang hi, vansang bel na Pasian minthang hen. A nihna leitungah daihna om hen, shalom om hen. A tua kim lai en leitung mite in a lu le taw lumlet kha in ah, vansang bel na Pasian minthang hen la ci kim lai. Tua ci lo, leitung a deih mite tungah nopna om phot hen la. Tua khit ciangin ah vansang bel na Pasian minthang hen ci-in ah Pasian minthan ding nunun khai hi. Thungai ute naute, lumlet kha hi hang, vantung mite lasak. Leitung a deih mite tungah nopna om hen ci masa in, tua khit ciang vansang bel na Pasian minthang hen ci pan hi hang. Tua ding hi lo hi. Vansang bel na Pasian minthang hen la, leitung a deih mite tungah nopna om hen. Mihingte in Pasian min i phat masak kei leh daihna om ngei lo ding ahi. I Zomi sungah zong bang kipawlna, bang kilemna i bawl hang Pasian minthang hen i cih masak kei leh Zomite sungah zong kilemna om lo ding ahi. Vansang bel na Zomi khempeuh aw, vansang bel na Pasian minthang hen la, tua khit ciang bekin ah leitung mite kiangah daihna om hen i cih ding. Tua a nihna hi. I masak ding nunun kha hi hang. I nununpi ding masak kha hi hang. Vansang bel na Pasian minthang ta hen ci-in ah. Tuni-in ah Zomi tuipi gal khat a om sanggamte, Kawlgam, vaigam a om Zomite, Pasian i masak ding. Ei lian kisa in ah midangte i nawlkhinna i khel ding. Tu-in ah kei kum 80 bang hi ing a, kum 50 hong hi nai leng bang ka sem tam maw ci-in ah, Zomi it, Zomi Pasian a it Zomi khat ka hihna tawh ka ngaihsut ciangin ah bang sem ding ka hiam cih leh, mailam a dingin ah muhkholhna, mailam Zomite i ci kalsuan ni a ci a, muhkholhna, vision kisam hi. Tua hi lo a, ei a bek mansa, midangte khialsak a, i Zomipihte i huai kei leh cingmah in ah kilemna ngah ngei lo ding hi hang. Paunak a lian 29, a neu 18 ah, King James Version, King James in kammal hoih khat na nei a, "If there is no vision, the people perish." Muhkholhna om kei leh mihingte kisia ding hi. The people perish. Tua hi, ute naute, kong tun nop. Mailam a ding i muhkholh ding, mailam a Zomite koici kalsuan ni, kei a bek a man, ko a bek a man, no a khial, nang a khial ci a i kidei dandan leh cikmah hun ah kilemna i minam sungah om ngei lo ding ahi. Tua ahih manin muhkholhna i minam bup in ah a liailiai a diamdiam in khut kilen in kalsuan suan khop theih nading ah muhkholhna i nei hiam cih hong gen nuam lai ing. Mailam kalsuan nadingah muhkholhna, i kalsuan zia ding mah i ci a genkholhna, gelkholhna, plan i neih ding kisam hi. Plan gelkholhna om kei leh i Zomite kisiacip ding hi hang. Mangten paunak khat, kamcin khat na nei a, "The failure to plan is the plan to failure. Mailam a ding gelkholhna a om kei leh lawhsam nadinga a gelkholhkholh hi hang ci uh ahi. Tua ahih manin mailam a ding gelkholhna bang i nei hiam cih i phawk dingin ah deih ing. I phawk dingin ah deih ing. Luka lian 2 a neu 40. Vansang pilna Pasian minthang hen la, leitung a deih mite tungah nopna om hen. Leitung a deih mite tungah nopna om hi masa lo in ah, van a sang pilna Pasian min i phat, a kiphat ciang bel ah daihna om ding hi ci, shalom om ding hi ci hong gen phapha nuam ing. A nunung penpen ah a piang taktak tangthu khat tawh ka thugen khum nuam ing. Ka thugen khum nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh, Europe gam sungah mualsang pen Alp, ALP, Alp kici a. Tua lakah sabeng tampi in ah sa a benna uh, a matna uh. Ni khat sabengpa khat Alp mualah sabeng dia pai leh, mual a hi lam la ken, hi lam la ken, zawi neu mahmah khat ah sat gamsa nih hong kituak a, nu e, hia tegel kisi ngel leu, hia lamah ken kia, hia lamah zong kia thei, hia lamah kiat leh top hak ding, hia lamah kiat leh top nop ding ci a ngaihsun uh a. Sabengpa in ah ama telescope, durbin tawh en en a, hong kiphukheng ngelngel ve hong cin, mat khat a sa nih man ding kai ve maw ci a ngaklah liang a om leh, lamdang tua gamsate nih hong kiphu lo in ah, tua mual gek a tun tak ciangun kinawt leu mel a guak ke thei, a kia gual zong zaw, a gual lel zaw ke thei. Tua mun tak tun teh a nih uh a khat hong bok in ah, khat a tungah damdam a hong pai in, a nih uh a suakta mawk hi. Ganhing, sanang, gamsa. Sabengpa in a nih a mat ding a, a gel, a lamet, a tup kim lai. Tua mual gek a langlam ken, langlam ken, kiphu lo in ah khat hong kun in, khat a tungah damdam in hong pai in, a nih un suakta uh hi. Ute naute aw, mailamah daihna le kilemna, peace and reconciliation i zonna, kiniamkhiat uh ding ni. I lawmten i tungtawnin hong pai ven. Amau la suakta ding, ei la suakta ding hi hang. Tua hi lo a, ka gengensa confrontation, kitalsikna i neih leh kuamah a nuam a gualzo om lo ding hi hang. Negotiation, kileptuahna, kithutuahna, vaihawmkhawmna nei in ah i mailam kalsuanin Zomite mailam ding vaihawmkhawm dih ni ci-in ah tua teng vaikhak nuam ing. I genna khempeuh i Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Pai le nu le pa, u le naute, nong etsak man uh le nong share sak man uh nakpi tak lungdam. In ah hih bangin ah, Doctor En No in ah Zoom ah hong tua ei teng tawh ZIUSA Board Chairman ei zong, Secretary pi ei zong, tukhawm dingin ah thu holim khawm kawmin ah mipi tung i dotna le dawnnate zong hong bawl lei cih i lunggulh ahi hangin ah a kumin pia nawn lo in ah a cidamna zong i muh bangin ah a awte zong tangtakin pai zo nawn lo leh a khut a khete zong ling ta i tak ciangin ah Zoom ah hong tut zawh nawn lo pen eite kamsiatna ci ni. Cidam ludam in ah kum sawt khansau hong nuntak nadingin ah thungetsak ding ve eite mawhpuak hi. Tua hi tak ciangin ah hih ban hong gen theih nadingin hong hanciampih TBCY panin a makai Pu Do Khan Tuang tua zong nakpi tak lungdam. Tua ciang video link hong bawlsak TBCY media team te tungah zong nakpi tak lungdam. Tua ciangin ah hih live te hoih takin ah hong technical lamah hong huh Pu John Mungpi zong nakpi tak hih tak pan ZIUSA tangin ah lungdam hong ko ing. In ah ZIUSA pen a beisa kong pulak sa mah bangin ah kuamah kideidal lo, sangmi khangmi sim le zo cihte hong om lo dingin ah peace and reconciliation hong kifocus dingin ah mai kum February kha 20 ni ciang Malaysia 18 le 20 kikal zong International Zomi Peace Conference hong kinei dia, tuate zong tua bang mipi misiam teng kikaikhawm ding hi tak ciangin ah tua ban zom in ah Pasian in hong deihsak leh hih ZIUSA media pen, Facebook media pen tua bangin ah mipil misiam micim i zahtakte hong inntek nading, tua ciang nung in ah Professor Kham Khan Zangte, Professor Pum Khan Paute, scholar te leitung buppi in ah pil a sak a laibu a at ngiatngiat a journal khawng at tawh a minthangte in ah inntek nading mun hisak ding ZIUSA pen. Tua khit ciangin ah sim le zo cih kideidannate zong tu-in ah khangnote in tuate deih nawn lo in ah tu laitak bangin ah zong zan mahmah a kipanin ah khangnote in ah hih sim le zo cih a kiko khaknate, EO te, 914 te cih kiko ko teng pen in mun hong ngah nawn lo ding hi. ZIUSA ah kideidanna a nei lo khangthakte in ah mun hong luah dingin ah hong inntek ding hi a. Tua ciangin ah kideidanna hong om lo ding. One way ah a tai nuam a langkhat bek hi i siapa hong gen mah bangin ah ei a bek a thupi sakte in ah hih ZIUSA pen a langah hong mukhial ding a, ahi zongin ah hih ZIUSA in ah i Zomi hihna, i identity tup le ngimpi ahi i identity ahi zong, social genvai zong, development ah zong YD khangnote in hong sem ding a, tua teng peuhmah nusia lo ding, tua kawmin ah peace and reconciliation hong kisem toto ding hi. Tua hi tak ciang kilem nading huih khi hong lang mahmah ta hi. Zosuan Zotate sungah nang Zote nang Simte hong om lo ding hi. 914 te, 421 te tua ko nambat khempeuh hal tung un ci-in ah online ah i sanggam khangnote in ah hong awng ta hi. Tua hi tak ciangin ah 914 te, 421 te Kawl kumpi hong khenna i nambat neuneute kihal tum ding a, kiphiat ding a, hih ZIUSA i media in tualzang ah Zosuan kamlek a kul lo khempeuh i beh i phungte kideidan lo le siapi bang vai kha kihih ding a, kisem toto ding hi. Makai luite zong kizahtak a, ahi zongin ah kilemna i manawh tak ciangin ah makai luite sep nai lo a thak i sep tak ciangin zong hong en phot in ka sep dan uh kuamah kideidan lo hi. Tua ciangin ah kei hi ta leng pil le siamna laitan sangpi i kah loh mah bangin ah a sang mahmah ahi leitung bup level ah hih Doctor En No bang zong 1996 kum a London ah, England ah PhD a na ngah khat hih mun ah mipilte i tut mah bangin ah ZIUSA pen mipil misiamte lah hong inntek ding. Tua khit tak ciangin ah hih bangin ah minam sungah ki-it kilem ding a lunggulhte lah hong inntek mahmah ding, nuam hong sa mahmah, mailam ah kideidanna hong tawm mahmah dingin ah one way a ei cih lo thu a sa lo i siapa gen ah ei cih bek ci teltalte in ah ZIUSA paidan nuam hong sa lo ding a, a diakdiak in ah mipi tung kong vaikhak nop in ah kipawlna lian khat ahi tak ciangin ah khat le nih thu tawh bangmah kivaihawm lo in ah leitung bup a om Zo mipite in ZIUSA kalsuan dante hih teng pan a huih laka media tuamtuam pana le online tuamtuam pana ZIUSA i hoih lohna negative kigente pen tuate hong kidawngdawng lo ding a, ka sepna uh tawh hih ban nipi kal simin ah mipil misiamte i zahtakte thumanpha bekbek a kitangkona ZIUSA hong suak ding a, tua mah bangin ah i identity pen Zomi sung bekah Zomi i hihna kilang nawn lo in ah hih ZIUSA gama om mipil misiam miliante senator-te tungah a beisa hun in ah Democratic Party pan senator-te nih le thum hong lut khin a, mailamah Republican in ah senator-te zong kisam ding a hong lut lel ding hi, kuamah kideidal lo hi. Tua tawh na lungkia nai kei un, mipite in ah lungkia le lungkua huai lo ding pen hiah ZIUSA makai Board of Director 21 ten kithei lua hi. In ah tua bangin nong gensa D party te pan senator te, congressman te hong pai le zong nang i mel theih Republican panin ah senator le congressman te om le, om le Zomi Innkuan te chairman pu zong, executive director zong, secretary PA zong, ahih kei le kei mahmah public relationship a kei tungah hong zasak le cin appointment board in i Zomi innpi ah D party bek a lut thei cih bang hi lo. R party te zong tampi tak hong lut ding. Tua mah bangin ah Zote Simte cih zong om lo, mailamah hih talk show te ah, hih tongdamte ah i Zo awkaihte zong holimna nei ding, Sim le Zo cihte a om loh ziate le kideiden huai lo dah unau ahi date sut ding hanga hong tung ding mai kal lam tak cianginah i hun a lem hun tak cianginah next ah Pu Hang Za Thawn maw, thukhen zum lamah, thukhen zumpi a sem, tua ciang NGO khawngah, UNICEF khawngah a sem, mipil Sang Mang Hau Go tapa ahi, mi zahtak, mipil laisiam mahmah. Amaute zong dah Pu Hau Do Suante zong tua ciang Bishop Lian Khente i ngah zawh leh tua banginah a zum ngiat tawh hong tu zote tusak ding hanga mipil misiam teng, micim teng inah kuamah deidan lo na Zomite suak kilemna om nading, nang no pawl ko pawl cih om loh nadinginah tua banginah ZIUSA inah hong hanciam dinga, kei pilna kei siamna cin kei a ken hih ka mawhpuak panmun teng ka zawh kei leh kei hong huh dinginah Peace and Reconciliation a Secretary Pi Dr. Dim San Nuam zong om. Tua cianah Pu Tual Khan Zon te, Pu Daniel Vung Lian Mang te om hi. Tua mah banginah PAC zong tua bangin om ahi tak cianginah huih laka ZIUSA thu ahi lo a kigengen teng pen ZIUSA tenah hun bei inah hong kik man lo dinga, ahi zong ZIUSA ten bang ha, bang cin nasep hiam, bang mangaih, bang masuan hiam, kuamah kideidan lo hi. Tua cianah hiamtawi le a tuamtuam, kipawlna tuamtuamte tawh USA kumpi nuai om tak ciah a kizop lohnate pen damdam inah hong tel ding hi uh teh, huih laka media tuamtuama hong kigensia negative a na thuzakte uh um un, um kei un kong ci kei a, mailamah hih banginah tuate hong kiselsel lo, man lo dinga ZIUSA inah sepna tawh hong kilak ding hi. Change cih pen kikhelna pen tampi tak hong bawl ding hi. Kikhelna i deih kei leh a kikhangto lo hi a, kikhelna tampi tak i bawl tak ciah a kikhanto lam a kimanawh hi tak cianah nidanga a om ngei lo Dr. En No tenah hih bang thu hong gen mah banginah nidanga a om ngei lo Professor Kham Khan Zon te, Professor Pup Khan Pau te thu hong gen mah banah mailamah amaute bang mipil micim tenah hih ZIUSA inntek tek hong gen ding uh a, tua khit cianah khangthak kilemna a deih, pilna siamna laitak na neih loh hanginah kilemna a deih tenah zong hih teng panah Zote, Simte, Sihzangte, Teizangte cih bangte om lo inah hih tengah peace and reconciliation lamah kimanawh ding hi. Tua hi tak cianah ZIUSA inah khangtakinah ma kinawt dinga kikhelna tampi tak hong bawl dinga, tua kikhelnate pen Zomite maizum nading le guallelh nading le kikhop nading lam hi lo zaw inah Zomi i identity pen Zomi sung bek kiveisak lo inah mikang uliante mai nangawnah, kumpite mai nangawnah Zomite hi ung cia kilakkhiat nadinginah kihanciam hi zaw hi cinah Zomi Innkuan Board of Director te tanginah tuni inah hong pulak ing. Sia Dr. En No zong nakpi takinah lungdam inah Topan kum sawt khansau hong tasak hen cinah thungetsakna tawh tuni peace and reconciliation tawh live i khahna pen hih tan tawh ma hial bawl ni hong etsak khempeuhte tawh nakpi takin lungdam, Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Suama.